دوستانو د انګلش وړې جملې زده کوو او د دغو جملو پښتو معنا هم زده کوو. دا هغه وړې جملې دي چې ورځنی ژوند کې ډېرې کارول کیږي. نو اوله جمله ګورو. I am happy. I am happy. زه خوشحاله یم. You are nice. You are nice. ته ښه یې. She is kind. She is kind. هغه خواخوږې ده. He is strong. He is strong. هغه غښتلی ده. We are friends. We are friends. موږ ملګري یو. They are here. They are here. هغوی دلته دي. It is big. It is big. دا غټ دی. This is mine. This is mine. دا زما دی. That is yours. That is yours. هغه ستاسو دی. Come here. Come here. دلته راشه. Wake up. Wake up. راویښ شه. Brush your teeth. Brush your teeth. غاښونه دې برش کړه. Wash your hands. Wash your hands. لاسونه دې ومینځه. Take a shower. Take a shower. ځان دې ومینځه. Eat your breakfast. Eat your breakfast. خپله سهرنۍ دې وخوره. Drink water. Drink water. اوبه وڅښه. Go outside. Go outside. د باندې لاړ شه. Come home. Come home. کور ته راشه. Sleep well. Sleep well. ښه خوب وکړه. Read books. Read books. کتابونه ولوله.